Si Raja Borbor maranakkon Raja Hatorusan. Raja Hatorusan maranakkon Raja Daturimbang. Raja Daturimbang maranakkon Raja Seribu Raja II. Raja Seribu II maranakkon Raja Datu Popang Balasaribu. Raja Datu Popang Balasaribu maranakkon Raja Daturimbang Mulana. Na diguari Raja Datu Marhandang Dalu, manang diguari Raja Datu Dalu. Raja Datu Marhandang Dalu maranakkon Raja Seribu Raja Tolu, manang namarguar Raja Pasaribu. Jadi Seribu Raja Patoluhod do hita diguari, lausima mulai tabain Raja Pasaribu. Horas madita salutna. Sebetulnya usia podo nih sebut aku. Ada ulah pagejakku malah ujaha sude. Sasawatiku ujaha. Perjolo upasahat mau liate gudang tu panitia do ketua umum baik na lama pun na baru. Namang gokok kami boiro Rapita Marlas Niroa Sadarion. Emalo diudang songoni wilala sebagai anak rantau bekorodi pak. Napa dua hon tentu Parokudison didok Nasida sebagai anak rantau sekaligus sebagai ketua umum terpilih Punguan Raja Pasaribu se-Indonesia. Tepuk tangan jo nga terbentuk punguatai. Nunga terbentuk be punguatai. Tung maseliling tapai maimo. Sudi malungun ya rindu akan hadirnya punguan ini. Jadi mau lihat tema terutama tuh penasehat. Ini inang udah saya nih nyonya Profesor BH Pasaribu ya. Saya lalu teringat mana Yanto lagi Kisaryanto ya. Ini putranya Amang Uda Kolonel, dulu namanya Kolonel, sekarang Kombes ya. FK Pasaribu. Ini berdua ini ya jauh usia saya dengan beliau-beliau ini. Sekitar 41 tahun yang lalu, tahun 81, si Horas dok Simonang dang tubuh do perahamu sih. Udah teh, 41 tahun na lewat. Jala agak goncang do punga Pasaribu tiki sih. Lagi goncang. Jadi apalah dohot dau tu satu son. Ya, akhirnya Boy Mersada alata sepakati Kolonel Angkatan Darat Hadi Pasaribu mah sian habiahan jadi ketua mulai sian mah Boy terus Mersada. Jadi mau lihat mah dia karena tu Medan, apalagi tu inang nyonya Parlin Pasaribu ya letkol. Dia, oh ya, harus ya. Dilanjutan Nasida, jala totong da urap do Nasida. Au tubuh di Medanon, ale marsikola di luar Nadao, satu IPB Bogor, jala SD SMP au disiajur mula-mula do, mangula. Adong desan naburuk kuni, kau itu Simat Jorang, Sinaga. Nah, abakku adong Kuriman. Isi dope bana. Oh ya. Oh, jago pertanahan on. Gudang dope akan lain di son. SMA sian Katolik Balige, dung sian Lubuk Pakam. Tu IPB Bogor. Siani 8 tahun mau di Amerika, ngebuat master doktor, jala gabi dosen di sana. Ale dipanggil Menteri Koperasi mau ke Mulak, dung mulak kau tahun 95,
sia puluonom gabe kepala biro perencanaan, usiaku masih 30-an tahun memimpin di Departemen Koperasi, Sonari Kementerian Koperasi dan UKM. Sia ni mau gabe Deputi Menteri, Dirjen mengurusi BUMN. Jadi mulai menggota-gati direksi ni PTPN na jolo karijok kumai Telkom do kana lenon mabaik komisaris na. Alai songoni mau roa gabe berkembang di molo di birokrasi sebagai Deputi Menteri Dirjen wilayah inama notibo eselo sadaa dekoni dia gijang ni menteri nama. Masuk mau tu DPR dan kok saminggu aktif di DPR tor dirombak pimpinan komisi gabe au ketua komisi keuangan merangkap ketua banggar di DPR RI. Alih hujaga do diriku patut do hangoluan tois hamagoan. Jadi gudang do kadong aku masuk KPK aliau diramuti Tuhan. Ya, betul-betul Tuhan yang menyelamatkan. Yang gue pola tergelinciri badang boy dang terbenawi jongjong isun. Jadi nangaka nahu pipipe di DPR-an sampai sonari ngama tua be, soina ma holong di rohana sida mangidau las rohana sida, bahwa saya benar-benar menjaga integritas dan membangun bangsa dan negara. Ku coba neng memimpin Provinsi Sumatera Utara on, neng jadi gubernur, songoni mah hurua dang di los di Batarpe. Tuita. Mudah-mudahan pino partama tu akan nengro boy meneruskan perjuangan ini. Jadi ido wilala asa pelajaran ya tua mata ketua ne baru wilala aing gu pasaribon peparana apalagi boru bere akan napistar don. Akan napistar. Bapak pistar nen nabu, mulia tu si pedalian na tolu. Manat merdongat tubuh, soba marhula-hula, elek merboru. Ale mulai bereng arus ni hepengi tu hula-hula, tu tulang, awalo do termana hatop, aw tulang doin na do. Boleh sama neto. Jadi keperjebaran dang boy hatinggal dang sotungi tinggal hon pasaribu oleh sitak ai hujurian non. Jadi keperjebaran di kemanat do hita. Jadi engko pasaribon na burjua de merboru. Ido sa gudang medok tulang tu hita. Bona tulang, bona niari, parbonaan, adong do pena medok mual niait nami do pasaribu. Mulai dari sian nerasaon, siopak pusoran, toga marbun, bahkan si singa mangaraja pertama mengalap buru pasaribu, apalagi kami sehabiahan. Mula menurut Amang Uda Berto pasaribu ketua si borong-borong, apalah buru ni papagana lomak itik kisimar huta di Litong. Sonari Litongi jaguhian kopina. Pak Makdin bekas bupati Umbahas tinggal di sido di Litongi. Kopi Litong, waduh luar biasa. Jadi patorang ibana dong do huta habiahan di si. Jala memang papagana lomak do maruta di si. Sianima ibana langsung tu jaji. Jadi sia jaji ma tu Libong tu siajur mula-mula. Alai di Libong siajur mula-mula Romusedo sian Raja Bodar, Romusedo rang sian Raja Gorat. Alai gudang mana sida nangpeng dipaingot opunami oputa Raja Habiahan baik kamu bodar ison anggodang ipusa doham ison. Alai dan Allah alai mabai bodar nggak sempat masuk sebagian godang mamarmatean. Alena tinggal di sini gabi bayi gabi marga Libong, Libong na siya pulu. Ale sebagian besar isuruh opung tama martahan mamu dijaji, ida saguarna jaji martahan. Engko huta jajion sabutulna mulai oputta 1000 raja, borak sia jur mula-mula sia sebulan sahat do tu jaji.
Delibu ni mana do tanona, tanona hudulion, tanokku don ni mana do. Jadi betul-betul sian tatea bula peo puta guru tatea bulan, anak sia kangat don tubuh ni si Raja Batak. Anak pai dua ma Raja Isubaun. Molo sian si Raja Batak tu guru tatea bulan, sabutulnya go sia kangan opung ta Raja Uti Raja Gumeleng-keleng do. Ale sampai sonare dang binoto ise pinoparna, gabi Raja Seribu Raja manatarida, gabi hita mahira sia kangan di nama ngulun. Kecuali suatu saat buita jumpa peparan ni opung Raja Uti. Jadi mau ditatea bulan pe hita donang sia kangan. Seribu Raja. Sattabi sangat nyopung Raja Uti. Anggita malibong mulana segala raja dohot lau raja. Molah lahon sada manuaing lau raja satu kinai bain rakernasma lau raja. Libong mulana sada do mulisan jolo segala pe segala raja sada do sian jolo. Holak kita do na subuhi mabai sada. Mudah-mudahan dung tabai sada pungwani boy mahita sejajar dohot nasida. Molo ta terus tarobota seseribu raja Raja Borbor. Hupat orang do di bukuon Ser Raja Borbor maranakkon Raja Hatorusan. Raja Hatorusan maranakkon Raja Daturimbang. Raja Daturimbang maranakkon Raja Seribu Raja II. Raja Seribu II maranakkon Raja Datu Popang Balasaribu. Raja Datu Popang Balasaribu maranakkon Raja Daturimbang mulana na diguari Raja Datu Marhandang Dalu manang diguari Raja Datu Dalu. Raja Datu Marhandang Dalu maranakkon Raja Seribu Raja Tolu manang namarguar Raja Pasaribu. Jadi Seribu Raja Patoluhod do hita diguari lau sima mulai tabain Raja Pasaribu. Jadi sebetulnya taringat tu hujuron mungkin lain luat lain ceritana enggona beruku ilaladi ngot dopei ai mulai sename metau ngai meme honon disiajur mula-mula. Ya, nai pijam saudara kandung nado sang maima hujuron. Ala saya totong babi manang na aili babi hutan mon. Pasudahot pahabison suaswanana. Ipijam masih nopung ta Datu Dalu. Raja Datu Dalu. Dungi pijam alemak dulu mulai pijam berarti koni paulak kan. Roma babi ditobak ma babion. Hapelos lari babi, ibuan hujuron, tu Banuatoro. Iman di Sipultak liangi. Ngayamu tu si molodang dalan yamu ma. Berek kamu mai si, alekos yen hauma do iba lau tu si. La sorong do pidalat tu si. Ungang dong maeng, mau lihat sama di Tuhan. Ya. Asa taboto lingkup ni Pasaribu Marsadon hira-hiran yang tu dia. Jadi hujuron ngelengket di badan ni babion tu Banuatoro. Tentu sedih perasaan ni opung Raja Datu Dalu. Buah sambang dengan marna mulak. Buah sambang marna mulak hujuri. Idua samar pesta Datu Lalu. Dang diudang be saudara kandungna sang maima. Adong do edit ini. Ya, jadi los sianima ramar porak kalahon idone do na adong 2 tao 5 tao si pinggan do tao losung. Ale buasa tao si pinggan ima sianopung ta Raja Datu Dalu pahabakon pinggan. Alisen sang maima pahabakun lusung.
Ale nang pepinggan ipahabang ngepung taraja datu dalu na Mehmet alai losungi gabi kembali do tusang maima pingganop pe balik do tu raja datu dalu ido sa gabi Mehmet dang pola dalam bagas tahu si pinggan ale yang ko tahu losungi bagas doi jala di dok na jolo ituri-turiani di hutan nami mungkin di luar nalai turi-turian na beda boy mai tamar si patakasan jadi losung apa tahu losungon dang boy ai nai padomu dot ai ni tahu si pinggan ulalah kira mirip-mirip dorate jadi diamu sama nami nanami dang terpedohau satu persatu di zon alana ngajojot tita pajupa ngawanggap akamuakan na tuaku amat taraja inata suripada nang pesongono perjongjoku apalagi nah walap baru si matupang adong paupunami atulu paupuku jalaau diguari opu Afram Sahalana jadi Aframon sen Abraham Sahalana ima opung nami nau perhami aupe nomor gor sahala do jadi boy do ijo opu Sahalana boy opu Abraham Sahalana waduh Abraham bapaknya orang percaya ya jalan nama mopar sungu gudang ni pasir di laut jadi apa naudok nakin ima sada turi-turian tarobo alai mungkin si padingganota don alana hu ikuti piga-piga informasi marabalangan jalahiran yang palialiahon akau pungta odang si luasoto tapading tarobota jadi bagus sekali molo era digitalisasi dia mata jaksanakin julun jadi bain nate anggida bain website nih tapading tarobota tutoru alai hita pasaribu na buluno non tugijang majo tapadingkat alandang naloadong nalopadingkat tonon disudi bahalak batak alan berkepentingan apalah hita di tatia bula pedang nalau denggan yang godang denggan hita siapa pasaribu di hutan lain di Bengkulu di Jambi di godang huta di Indonesia on pasaribu bersatu dari mabain punguan tatia bulan nang cukup mabain punguan pasaribu alani jumlahna jadi punguan tatia bulan ale dang apalah wilala dia tusi dope songo dia dong mesti nama bain punguan nai marata on dang si jalot taun molo au mangihuton tarobo sotung mapasaribu ikut-ikutan di punguan nai marata molo tatia bulan betul ya sabutulna godang nai napaleleau kita sada nama dok Seribu Raja diusir sia-sia jurmula-mula ala tu porhasna boru pareme ayamu anon kirimi pe di Thailand baru dope di Thailand umur 30 tahun do umur 6 tahun di pes tahun kawin umur 30 tahun di pes tahun kawin umur 6 tahun di pes tahun kawin sudia ke raja-raja adat roh HP halahon mengawini porhasna do berkamu di YouTube ya porhasna do sampai sadarion buasa songoni di dok nasida na reinkarnasi doi na jolo mungkin dangi luas kawin halahon mate masada do mate mamuse mate mabawai do mate muse burwai mate burwai do mate mamuse bawai edang jadi kawin halahon dipisah tapi tubuh muse tong merporhas istilahnya utibodon sian hata kembar jadi akhirnya dang barani behalahon nuaeng memisahkan on molo tubuh bawa do boru kembar
dang barani bihalahon memisahkan on. Molo tasukun sonari Profesor BA Simanjuntak amar umur 20 tahun ra amang onate. Bas, Profesor Bas. Siat dia dua asal ni oputa si Raja Bata, indai mana Mansuria, sian utama Mansuria, Cina, Thailand, Mongolia dan seterusnya. Jadi mungkin mirip-mirip do itu. Nang dihalak jawab traumatik do persoalan on. Jadi dang hol dihita. Saunari poparan yo putta guru tatia bulan 10. Ale 5 hari melahir kode. Selalu do lahir bawa do boru. Selalu lahir bawa do boru. O putra Rajauti lahir bersama-sama dohot na borut tabiding laut. Seribu Raja lahir bersama-sama dohot na borut boru pareme. Libong Mulana lahir bersama-sama na gawi perhasna on agak mungkin na boru padingat do atik haumasan anting haumasan manang bunga haumasan istilahna. Segala raja pesongoni na boru salah satu mating dohot bunga haumasanon. Napa limahon lau raja dohot na boru tanah tijo. Jadi hula 5 hari melahir kodo. Jadi mulai dokes 1000 raja kau itu perhasna pada saat dan adong do behe Kristenon. Adong nama dok sian Israel do hiton hala Israel nama goi adong 10 siapa paranna 10 duai 10 dang tarida. Di tahun halak Batako salah satu ini. Ale memang isan negudangan na sarupa dot hita. Isan mengadung, ibayar do halak lau mengadung, mula dong namatean, mongkal holi dan seterusnya banyak kebersamaan. Ale kembali matuson, molo 1000 raja kawin tu perhasna. Basonari libong mulana do segala raja, lau raja, tuburuah manwek kalahon. Asal lahir halom. Molo ni sukun itu libong mulana. Ise do teh nama perhamu. Hahom yon nami do inna do tong. Jadi dang fair kan? Dang fair. Ale pajago-jago madokon na husir hami do 1000 raja. Ya hamu hurai ise hura manubuak kamu. Hita on si raja borbor do hita dang si raja lotung. Ngapasti sah. Si anugamo be ngapasti sah hita. Dan Raja Lotung. Jadi mungkin peparanita tia bulan, hola peparan Raja Borbor dorana nasah, molo songoni do carani halai marpikir. Jadi naudok, anggo hutan libongi, apalau pungta 1000 raja do mabukai. Ido asa bukula lakna dohot sudi akamas, do akana macam-macam pusahana, isipat di Batu Hobon sebelum mana meninggal hon sejur mula-mula. Jadi mana dong kemabuka pusuk buiton. Itinggal hon di mana mai Roma Palestina ikuasai mai. Ale suatu saat mula mahabiahan bodar gorat tusan. Sampai sonari dang mula dope Jerusalemi tu tangan di pasar ibu. Jadi pergolakan tano sabingdo mula menurut tahu persoalan non. Jadi unang ipalelean ya, isi hura nasida, irubah legenda, irubah cerita, jalan gudangan wilayah informasi nasongonon nasekon patureuta. Jadi mungkin melodong-adong persadannya kepungan lain margaon, wilayah si bigen lain patut adalah hita. Hita do peperantah tiap bulan, unang hal kama baini ceritatan. Hita do no botosa, songodia turi-turiata. Apalagi nasopo parani tatia bulan. Itabatabay, iurak kurangi. Songoni tano silidung. Ya, apalau pungta do mangaliani tu siapa pusauran. Ale di bado cerita nari yakni poringina. HP opungta nabur juga merboru. Bahasa kedokonon nenek ni poring. Bahasa burju dohono opungta. Alana si bisa pe dilihat do tu narasaon toga marbun bahkan bakara terus tu gijangan ilihat do tunasida jadi na burju do pungta ulala sampai sonari pe burju do angko pasar ibu tu boruna setuju do amu
Iyo. Balaboy dohonon ukolong dorohani pasaribu tu buruna daripada tu anak-anak. Jadi oma karakter nih pasaribu. Jadi sada tapauliuli jota robodok silsilahon ido saporlu pungatahon. Napa dua hon hitat nakin si pukahuta. Seribu raja memang kesukaannya adalah berpindah-pindah. Berpindah-pindah bukan karena kalah perang, bukan kalah judi, bukan karena dia takut. Memang kesukaannya berpindah-pindah. Jadi hampir kita kuasai do gudang huta di kawasan Danau Toba satu Barus Sorkam. Ido asagawi merhuta hita ope di desa Nawalu. Adong di Garoga satu Tapang Selatanan. Adong di Borbor, adong do gor pangurura di San, Persoburan, Sorkam, Barus, Haunatas, sudahlah Balige, satu sejur mula-mula, Dolok Sanggul. Jadi wilala memang si desa Nawali do Pasaribuon, ido asa susah mungkin kita gemar sada. Hirana Sobinoto dia sebetulnya bona pasok kita. On ikut si padeng ganot tadopio. So naring ngamarsada hita nang pisir di sana walu para datota mungkin beda-beda. Ya, tapi nggak tapasada si pengunanon. Tabay ma dia na hira-hira na cocok di rohata program ta. Jadi ala torop do beruta nakin hudo tunarasao do akad pangaribuan bahkan panjaitan manurung mual aik nami dohamu ya terus sepak pusoran doka toga marbun dan seterusnya hita pe jongjong do mersada menghadapi nasida ya napa upaton wilala pelestarian budayaon ikon hotman yan hita di budayata unang gabe patopu hitaon masuk tu era globalisasi dot situasi parugamota sipata kirana semangalio rohana do gamoon untuk pelestarian budaya bahkan mulota bereng mungkin dang Pasaribu ngago dang halak Batak dang membayi margana be dang bangga sebagai orang Batak. Saya minta semua peparan Pasaribu jelas-jelas ditulis di KTP-nya Pasaribu dang adong Pasaribu nggodale. Dakolani merbahasa Batak penwai ngalam saotik hirana sodong perlu na bahasa Batak kobe hola dia dati sabing namanya di luar ni dang adong be angko raja adat soina ma jagona makatai Batak alena kawin misalnya pesta adat kawin neo pengantino dapaladang dia tuh siahane hatai halai sudi dang nyambung alana di luar dang adong ya tusio dang adong nama ngajarhon jala hita pe persikulan SD SMP SMA nung atung maselileng dak kaya mempersiajari bahasa doa aksara Batak. Jadi wilala lagi-lagi sia dia do bahasa do aksara Batakon kembali musema buku lak nio pungta tatea bulan. Sonari no gudang buku laki do urusan nio pungta warisan nio pungta adong di Bulada di Jerman di Prancis di Rusia ngagudang huberengon jala olo do halahiko paulakon asal madong tabain inganan na dinggan masada musi tantangan dita dang mungkin margana lain memikirion alana buku laki ibu tamu do isina mulo ni jaha buku lakon nang pedang gudang waktu ni ba ison isina masalah herbal do pangubation padaonion na gudangan di si ramuan-ramuan ubatnya hape adong jalan mamale begu palaho begu mengusir begu piadong ale adong do memang di si termasuk ado korang ilmu ado bela diri bela diri bon nabui pahabang losung do kanale don adong isi ale memang adong musai surat tunisi taringo dorma
Jadi yang kusal pitonggam do ratusan jenis pitonggam isurate di sini. Ale dorma peisi adong. Jadi mangalo musuh pe opung ta boido pahabakku macam-macam on. Dang holan tradisi ini Dayak. Nabui pahabakon. Mando. Ya mangalo halap alai Madura. Dang ibereng Madurai mandoi habang. Ale lehernya terputus. Hidupnya 3 tahun na lewat, ya tabigi. Opung ta memang luar biasa. Alai dang bui ta persiajari ngibu bulada. Jadi hubereng dengan pedih ta isurate. Jadi hubereng opung ta opui no mention nalasa rohana songoni asa bulus tu Kriste kalawan asa dau sian budaya. Jadi sebetulnya HKBP harus ikut bertanggung jawab melestarikan budaya. Isen yang boy madokos songoni. Ikon hita do mengajak sudi Batak, nadong di Portibion. Ayo kita lestarikan budaya kita. Engko halak Jawa, Sunda do gudang suku-suku na lain. Dak kea berhenti mengajar hon di sekolah SD SMP SMA taringok bahasa do sastra Jawa. Do na lain. Holak kita do namago. Hola turi-turian, hola secara lisan saja buku-buku na hurang. Ido sa hubain noeng grup Batakologi, ilmu habatahon, nagudangan ke profesor, pakar-pakar noeng disi, hubain do pertemuan lewat Zoom tiap Rabu do Sabtu. Nga ke-24 sonari. Mudah-mudahan sudah anon bersatu ini, ya. Mari kita bangkit, mari kita lahirkan kembali si Raja Batak. Si Raja Pasaribu. Odo sabutulna na paling utama na perlu si ulau nota di samping ni toho nakin nedok ni ketua setuju membangun tugu alai tugu na mangolupe ikon perlu do si urupata. Terutama dia kena hahurangan marsada mahitan non marsiurup-urupan. Songon pertanian ya karena di Desa Nawaluon, nah, UMKM, usaha-usaha kecil, mikro dan sebagainya, karena butuh kredit, na butuh dia, na gudang dalan sabutulna na boy si ulah nota. Oman no bidang-bidang na boy pelatihan-pelatihan, vokasi dan seterusnya. Jadi saunari na gudang do macam-macam guarni punguat tahun per wilayah. Alai di pusat ngatabain guarna punguan Raja Pasaribu Indonesia, PRPI. Ya. Jadi moloboy non mangihut aka wilayah terus menontu sektor dok kana lainon tapadingkan ADRT ta molo gabi sada ADRT do hita lebih bagus muse jadi nagudangan naik sirang rangat ta. Mau lihat tema di Tuhan wilala leleng adong napinai mana atau adong nani lilena. Takas dohami marpangidoan asa di bagasan hasadon niroha dohot masiurupan mahita lau pato tahun punguanon ada orang sahusi pulon salinai upasahat mauliate gudang tu panitia ya dohot tu sudah pengurus namang udah kami rotuson molo pe adong hahurangan di dalam pembentukan proses pembentukan punguanon ala sebetulnya nggak lebih 20 ya di atas 10 wilayah kenebal gadi Jabodetabek, Medan, Surabaya, Semarang, Batam, Padang, Pekanbaru, Palembang, ya wilayah adong 20 halak tabain grup WhatsApp berdiskusi sekian lama lalu sepakat aku nggak onna mau wilayah saya besi harap penota tamulai makatai na serius. Bohado bay nota makatai serius. Pajupa do manang nasongo dia ala ni pandemion pakai zupe. Oh memang ay Kamar Dagang Indonesia pe kadin munas pe pakai Zoom do. Presiden pe sidang kabinet pakai Zoom. Sudah sah. Presiden G20 do aka rapor-rapor internasional na lain tong pakai Zoom. Tong sah.
Jadi ulala betul-betul ada kahurangan nalani situasi marpangajumamu ulala tujuata kana dengan mudah-mudahan gabe sita bayaka ama juama dihita nanengro. Sudema munawalengi ami songon hata perpudi udok masaotik sian hata nisi jol-jolo tubuh gala-gala si teluk mardagul-dagul molotung adong nageduk nanget mania pulapul matutu tuat manadolok martukoton si alagudi pinukan ni parjolo si hutonon ni parpudi matutu adat dougari sinihaton ni mula jadi siradotan manipat ari diulaon si ulu balang ari balitang mapagabe tumudalhon si tadoan arita magabe molo masi pauloloan matutu mesita batua perlinggoman ni si borok debatado si leo tua sudema hita di parorot saat-saat ni solu satu bontean saat hita mangolu satu parhorasan satu panggabean tiada gading tak retak dangadong jol mana sempurna hola tuhatta dona sempurna mula dong nahurang lobi di perjongjong nami padohan nami manang pakatayon nami laos ditikyon siar rohana yas jalan natoru mangido maaf maau Tuhamu Tuhan mana mamasuhita saluhna amin horas madita saluhna Mulia Temadi Halang Amang Beni Pasaribu yang sudah memberikan banyak pencerahan tentang Pasaribu.